Ekonomi ureueng, ha? Cit kheun jeuet pertama phon. Korupsi, ha? Ha, pertama phon. Pertama phon lôn sebut Nabi Adam, nyang keuh intu wahé teungku mandum insan. Ya. Teuma keudua ulôn sebut Nabi Idris. Dalam syeuruga, dalam matang geutôb Iblih. Ya. Keulhèe Nabi Nuh masa seupôt geupeugah, kapai geupeudeng keunan beulah, teuntra jeunieh beukai. Peuet Nabi Hu, keulimong Nabi Saleh, keunam Nabi Lut, tujoh Nabi Ibrahim nyang that murah dan seujahteura, peurangui halim. Ureueng tujoh India, eh? Keumabe julée. Keulapan? Keulapan Nabi Ismail, 9 Nabi Yakub, 10 Nabi Yusuf, 11 Nabi Yunus, 13 Nabi Syu'aib, 14 Nabi Musa, 15 Harun, 16 Zulkifli, 17 Nabi Zakaria, 18 Nabi Sulaiman, 19 Nabi Ilyas, 20 Nabi Yasa, 21 Nabi Daud, leumah leumbut mangat taseu. Nyang gizén, eh? 22 Nabi Ishak, 23 Nabi Yahya, 24 Nabi Isa, 25 hai beukeunong-keunong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik. Ka mantap, nyang ka mantap, Lim. Dia kena teulawa aneuk glôh lé, Lim. Na tinggai mu. Nah. Oh, tinggai saboh, ke-12, ha? Teulawa aneuk glôh jih kena. Oh, ke-12 tinggai, Lim, oh. Taulang lom, hai lé. Teungoh taulang, ha? Ya, beutôi. Memang ka mantap lé, mah. Pajan na kau? Ha? Ada peugah baru yue pakat kau, ha? Oh, ma. Teungoh raya kau, ya? Kau, oh, kruet janggot, kruet misé-misé. Dekat igo-igo. Ah, mandi-mandi, contoh bajée.